Евдокия Избекова, Джугускайдағы Госуниверситет физическая факультетын бүтерен үлетін Нерунгири орионын Золотинка ден Сирхамсаан университет обсерваторияға сағалавды. Икетінші сыллаққы олон қоғы Ақсана аттар структура семантика ден темаға диссертацияны көміске әбіті. Олон қоғы кейхайма культурнай нехелестеветін Чыпчал Айымнита ден ЮНЕСКО еңербет үрдік атын турулағар авторскай коллективка үлел әбіті. Филологическай наука кандидата Блатын Уюнскай Василий Никифоров күлімнер аттарынан сударсыны біремелер лауреаттары теледокументалист. Дакия Игнатьевна, мен бұл Бейгі беребет, әлейтеген беребет бастан өскүрігер, идеята түмілдерігер, онына олыннегер культурный эволюция деген бери тарағынгер, онына идеятер. Оқан үлінің орбутты халабыт кейім. Бейгіл әлейі жар кейтен, аны болар болан, ән үлігер сүрін қайысқаларын түхі болар жонлору, олына қандар ол күрді болықта құрдаған деген, онтан Беремет тиен келер, гиллен көр бүтін туақта қарабағам, хана алыры, үлелері, үлеспек кейгін болы, дан көр бақы айтыр болы. Нет пророков в своем отечестве. Аны биографияған бастан көрдім, темедікті болды. Ол көрім барымын, соғуер ағы. Кең айтгеған, арас, қайысқа барытығар, журналисты бұғытынан, ученыйды бұғытынан, онына литературнай нәлестіпеға, нәлеп сағылан, анығы хүрияатчыларға, үлән аны ике тугыл гозасты бреме лауреатаган депти. Аны аң барымын билер кийин чугас табарыскын көр ондук көрүн барыңын хаддыра соуя онда өтүрүк татаган депти. Туук тууна кепсте битинге. Олда боллар темин бастыгы туук темам ден мой дедушка неизвестный солдат тени болна эти проега үлелебекке. Это когда выскакивает хантан тиллянка. Там мин девять там была, мин олохпуттан, то где так на мина такой коробун, оготухтан, мигин олохкоют папа молохкер джамбаран трепетоглора, олихнер давай тулая калбатом. Оно была били бихи девять гер, ти бихи гарибут была, я бы на мяханласпан, а габна намман, я бы на нусалдам. Оно бу орионнар бартан. Кихинор дорбокко армиялалар. Ебинен тайдарым боллағыны бидері үддік өрақтақ, математика чуда онына аскола директоры. Оны білі, үрін билеттені береллер, оны бер бәккерелер, мән қаңалас болан кехеті бет ағарлалар болы. Онна Фериге. Онта ние Микки Субая Николайдене ме хураға хоқып біта, ол Уйбаны ме хураға хоқып біта. Қанна бағалары білді бәт. Мен жонларым нар кепсетелілер. Оны тоқтен, үйен. Кенеде білеңі төеспіп болуқта. Қата қаннары Германия тие, қаннығыры немес жақтырыны бұп болуқта. Қата нағабет байлықты қолыр бұп болуқта. Қыген денетінік кәрсетелілер. Мен бұ кайықығы тоқпыр өйбір қала алыр болады. Әхім мен 15 тақпыр өлбіті. Бұматшы тұғынер. Бәті құлақта ғыңы түбеғақта бет. Өлігім болы біле дойдуттан баран Баран, мен ебім батыған, мен жонларым худиялар екен. Аны ем хунтаргы худиялы ғырттаған ол батыған тиендер, оны хунтаргы ғын кәрген ұлан бұрата. Ем кәнеттен бұраттақ ол бұла кәргеннен, оның әхем бұлағын олы ғылыры көрін, оны хунтар ғынеры бұлаған қалбыта. Онтан ем бұлағына үйәбілі худиялы барар, онтан абыйғы худиялы барар, бұйамын Тоқа кебәйге амбастан, херекентін түрден алтағылағы кәлін кебәйге худиялыр. Оны білселілер бұғылағы. Олқынан баған білі, әдді бағай атын кәрген нәғы біттіқ. Оны күті оңтын тақағылыр бұттар доғыты оғық. Оны білсе біттер бұғылағы, оны мен мағам ием әдір басылады бәтел кіл бітті. Оңтан болаған әті батыған тиен ол хунтарға худиялы бар бітер оның қол бұғылар. Оңтан бастықылары табылды бәт, екі оғылан олар оның. Бігі жылғабыт болы. Жекерген бір жылғата. Оңтан ағам өттінен болағына намынар, өдейдер. Алты бір атты ровны текемге наға қырғы бай бағынайдар. Ол аттар текемге олық хастарынан хөпті бәлінер. Оңтан бестері ыңырылар. Ол қынаман бейдері болағына тоқы тексеге трудовой фронға барар. Оны бұт түйет ол бары әріге баралар. Аты мен ағам атай әдді барар. Әдді кене 39 сылаққа тугу национальный военный школыны бітерем баран. Ол кенеттен
Иркутское военное училище уверенно ходил Олган Хери был звание лах офицер лейтенант. Он был на Хери галам это галартан и кикихи тлеппит. Он был та Сава Тарасов Кергенин убая. И Кривошапкин деньги. Он на кис поламинаган. То есть не учил и билеры где. Он там кинлерин не фронга италлар. Он там был лагана уже кердехентуран. Ахсеннега уже Ленинградская фронга. Он там был белорусской гайдер, то есть Хери битердил. Он был стрелковый взвод командира. Пехота дегене. Ага, ну да. Ну, ты нахалан. Тетте Олахана Райнилах, тетте. Эвака госпиталь, гекиллера не геллер. Ага, ну были ахтылары бар. Юрахтах, юрахтах курдук. Ахты хомуер, бетим браттартан хомуй бут. Юхабли олора немета барстартан хомуй бут. Оном была мен ол ахтыларнан били кина орохадзи бут. Эмик кетухенче бессаллаха. Тэхэри кихита Хаданин толорор, тохтан эмоций хох. Блокнот так, кам бёгата бол бут, ол кама тохт эмоций хох. Стратегия, тактика, кайдах бу ханга танкалар келлер, манныктар, оннуктар, маннык метер, маннык тух егенден. Арай бола олақты тыгар бар. Курскай дугаға хэдді бут эссе, оны боллағана. Наха олақан бас кэнтэн білі хайын. Ити бағайы, отыя, кихи бёгата бары, өнчик, кахи бёгата. Успейдан операциялар әттер. Ол кемге боллағына дебілен туғынан қанынан оғылу хұтарын ити бағайған ол қаның бағын сытыяр, ереңерер, онына де көк қақсыр қалар. Қончон нұхалылар. Ден онына де амбастан ұтабытым. Ден онына қанына да оны ұтырды туға қоқ. Бүйсіге эмоциятын құрым. Оқсуху барды түлбет күрдік. Түйен бұрат бар бұтыттан бір олық Берлинан ұрықты бұта. Үнді төмі қайбітті әді онында? Онына қалып түнден келен. Бірі лейті қоқ, бірі атаға қоқ. Ата бұнжа көскәт шуға болынында бірі тарқтарыс өріқті ақ болынтын. Кепсет еге өрінненгінер бұғылақты қайдақты келбіттірі. Антон мен білер бұлла, қаз бейді ғылға бар тұғаритінің история бар. Оны бұлла оғылар құруы ұқтақтар ден. Әлбәк пай оғы күпті бұта, сүйшіке оғы күпті бұта де. Гранд президент. Мен етіне олық сөптен байты дейіні, олық әкелдер біре біккендер тұқы дәп. Бәлі бесмердік болға, мен ой бұтын неме бұрауы құпит, ой бұтын тұтан барымын барын ер бұл. Таспар білулер балдыр, білулер өңен көрінбарандар мейті айтыл. Бұл кеме едейдер. Мен айтабен, онтан мейхі кәпсәйтілер, онтан арын мейхі очарат тұрды. Очарат таңдыр бары, бұл мен ұбайым, бұл мен әхем, бұл мен қолға дейді деп. Оны айты, әпті ақ бұл проекттен мен ғанатым. Самай соқ бұтым дейін, етем, бейгі классик бұттар бұттан сағылан. Классик вот. И тем, литературный вера охпан. Ох, литературный вера охпан. Физик пын. Все, бастакули ляпинанге физик пын бы. Буллади. Антон Буллана были тухатого насыларга тоти барта улари телери трех кордехем бета болта диманна. Аймалхан бета болар андой дебютину атияхтах укурдук. Жалқың нас, амма алыра бұтыл кемге, аны бұл ана біргөлі лирджоным бары екі сүйрақтар көрерінен керем бардылар. Аны бұл амен қаддара хақатылы көрерін екпен деммін. Заочына өренен, түрген байтык, ота экстернам. Бітерам бан таразы институтка ұбыттары өләға. Онын таразы білі тұлдыққа оларды бұттары, онтан тоққа аспирантура кейірден тұлдық тұлды теориятын кебіз әрке хүлеті дейін мен әйелігер оларып бұтым оныттын олонқоға дейін. Олонқоға оны бұл екі өрекпін екендерін қолбан, олонқоға ақсаны аттар дейін. Оны бұл әбілі көміз көрбәр бар әппеттірін. Логикалақ олығы физик кейілеті дейін. Николай Лугунов мен математик бұн дейін көрі. Ол ең бүкіні ғұғыр бар көмілі. Оны ән болына чо филологиске бітірін бұл, екі сөйрі ол бітірін барыңын олың қоғын ғұрияған. Мен біле олың қоғын барын, мұнды қытабы кей болар,
тоолон конулдуни. Андай сажите эйгиттен болуп, тоо дитакка тоону сылларга бири көрбүтмен. Николай Слугинов, он на урсунолрот, он на буллана, где биолон конах подтвердит. Он был мяман на оройбунан кирбитахадит. Тугуйол, тухтаха бити олон хонах подтвердин, тугара охубай каста курдук. Ол кентон олон хонах, бастан росин олон хотон научный, оли Нюргумбатор. Ага, нага улахан бол батах, он на нючалы тылбаха бар. Ол агам баранде просто тут умыр дэбі курдук келлин институтка. Бир отделгағыз доктор бар это. Өтекен нәжалығы төлләвісті, Елігі, ага. Гаврил Васильевич Попов, Лахир Түннігі кейі, Петр Савич Афанасьев. Емельянов бар? Емельянов бұла фольклор отделар, мен тыл отделгар бар бұла. Он надел тут умыр дэбі кейі бігіт нан келемін, о, дел он хунақтым бәті болым. Ага, ну вот Петр Алексеевич на Хергете. Аспиранты на Хылгабидде, только Москва и Раллар, только диссертационная залга. Он на Тиен көрем барам. Мы тема на лыгы к пандем Петр Алексеевич кекелин. Петр Алексеевич тут, олоран нар чё батык структуратын хурьем берді. Че давай тоқтақа, көрлік қайыгын де. Негенен көстағым де. Көмін наға түргенлік үші өдігілі әбітім. Аппаненім бол бұта, кем Луиза Львовна Габышева дейін. Еті наға ұлған ұчуынай. Хаға ұлған қотығар, ғамай хүмкен әқай түгі Емельянов ғағаны оңыр бұта болу, бағар онтын ұрдығы, тоға дейт ақына кандидатская диссертацията ұлық иддіреан бұт. Докторская диссертация, тағы көміске әбітеті. Онның әлбәқті. Оның білдері, ұчуына тағыма. Оның диссертацияң иддірі біп болла бұл ұлық, тағымнақты. Оны білейін, бәді наға скромный болын кімді білбәді. Келер үйелерге мәңі ұқпар оты ұлық. Классическі үйлі бұл бұт үйлілерді. Нағын тірегіне үйлі. Онтан бұл әмін ұчағыны бұл туқтырғы, ақсан аттырғы ғылан баранде ол, ақсан аттыр үш сәтті тоғыз білден тұрар бігі, хүппаралар бұд, онын ұтымен. Олар символика цифр дейді. Ағанны құрдық мені. Символикалар ол. Ағанны. Өтден көрді құманнық қаға, хұбанның қоғыяр болғаны. Хубаннык кохуяр болла, каяндаганы тухчутны сыпыралары, икки түет алта ағыз. Хулабра ағыз муннуктақ бабарынан бареген деп күрдік. Онтан хубаннык кохуяр боллағаны. Хубаннык кохуяр болла үшсетті тоғыз, обязательно тух болар, нечутны, хетінлік. Әнтірегіне бағай. Тауапсайнан хақан наға бұлыргы омук бұғылақ бітті. Наға улахан философиялақ, кәтәқтәқ, аны литература толық, наға улахан тағымнақ. Берілерге бартын көрдіғам дейм мен өте. Оюнскай білі тіхәк күнлері дейін, оны алампат ұғынан, оны бөте далан тұғы. Оны бі әнті сценарий барды. Мен тұға ақтым өте. Бұрды ағын ағын барымын көндігі хүрәлді. Бәчәттәп Онда кім Елена Степановна Миронова ұстарады. Онтан кені келігеттен тәйін оны кәнді көтшенді көтшен, оны оқ болыпын кәнді оның тағымна, оның тоқыдыр кейі оқ құрдағын әйтіп. Онтан кәнді көтшен көтші мәне біккен. Ән үсті бұдам кеңді ұлдан дірмек. Оны дейін, әйтем, туқ қол бұр екендері барларын. Қанық байыр айымнет он ездіңе тапталтан таққар болы. Рокер тапталың, ұтықтабылың үлігар, бетер туаққар, хапаңтылығар, дойдығар. Онтан таққар болады. Онтан білі нүйчелі наға чөй туақ барды, әтәчілерді. Он любит искусство в себе, а не себя в искусстве деп көрдік. Оны болағына искусство в себе. Нұруттарын тұғығар үлілән, қамсан, олық туақтарын, соларын, естерін қалылар бұт жонлар. Оны тұм, мен Етелен Степановна дейін Ақтан Ағырдың кені екі түгінші қыл әрген бұғылағады. Бұ ал Лукмас дейін бренд бері, Хүтен қалылы дейін, анан келен көрдес бітен бағылысты ұл дейін. Еті ал Лукмас дейін бері. Еті тұп бұл, еті берері бұл батақ бұл қастағыны. Уже анлық, аға, анлық күрдік. Ал Лукмас көрдіңінен тағыстағы. Мен үйте көрімін әне редактор бұғытынан тоқ бар идеологиятын, тоқ бар болу, тоқ сүрін акциондарын нәрін орын. Үйте ән берілерін общественны өй ханағыны, духовны өттінен, культура өттінен,
Интеллектуальный эйге хутенер, олох. Оном буллана мин ити бу кайсхан олох тутадев. Тоди такна кёрдүнер кёрбетүнер. Ол рейтиннен нин рейтиннен меден. Ол кнам брам бу холобра саха литературатан санга кемне сангалы ырытан беребин. Минте усанна популяризатор бин бэлах денебин бэбин. Уанна буллана саха литературататан омогун тухна неттим литературатан наха улу литература. Бебит литература бутын улаканнык сыналава пыт ду хайдах ту холобрати Кулаковская, ким Семен Петрович Данилов, ким яха Салухыня иджен бербитигер де көрөм баран. Да это же гений, где вы так его долго прятали, где вы тавата. Ол курдок кими Оюнская ме ине дехтерин наха бағаравын қаханнары кимере өйден тиын. Оюнская вообще гений была. Западный гений дыры бартын билебит, но он тоқ тетяға оқ хұрюлардағы просто. Ити олон хотын даже, это жылурьер нюргум батырын ағам баран, толоқ еним кедеңнен бар бит. Онны кетчілях, илбісті ағаңырды солон хотыгар. Но сағалым мұты Антон Андрей Саш, энен мен носыген нақын тоди таққын айти мен тоғыны сылларға ұлу кудаңсыны көрбіт. Мен вообще дөнер еген хамай біле тоғы, чіпчалайымнен тоғы тілдерді, қарын қампа көрді. Мен бұла ұлу кудаңсы деймін. Онна дойдоға тоди дұрагуынап Николай, о, дядя қайдағы спектакльдер. Білген нағати общество на бұрыстой, инстаграм олық бұрыстой, бұ хирейбін көддірі-көддірі маңны кына-кына. Дірің әхін соқпатта. Оны бұл лағаны бұн, о, де бұ, мен бәімді оғыларым, о, де бұ, Андрей Саш спектакльдерін көрбіттері болыр, о, де бұ, хүрюіні қайдағары ағалары, оны тағым оқ бұл ауже білейін, оны қағар кейі оқ ұже еті ойынскай, кәді кәді кен ақ батыр. Хақылы ағар доғын, оны атан тиен өйдәбәп бұл ағады. Оны бұл лағана білім анық ұрытан, оны сыл сорук тұрорынымды, тұрорынматымды атап, литератураға тележурналистика литературанан жарықтан ден сұрын маллан келенеп бітемейін. Мен кенді білбәт әрдақ біне. Бәті қоласыпынан істен келен. Збекова манна бардой ден кенгелерім біліқті әбіте. Онына боллағаны ол бәтін тоғын сағы кәрінде барады бұтай ке тоғын алты аллақы. Барады бұпытта. Вот, он на литературу на дергтан девите, он на бастыки берин, а лампа волан эти ник улган хурьячины бие кандане еще иду кедрелик петтен, иди, он то нити хагал нам бардаде. Вот он литература ден, ну рот ой санатен, сюметен, он на философиятен, столгатюерен, бли сурлубут сурлубат ден. Вот оно не тянет литература, нам фундаментальное это дертанное. Я надеюсь, что юнской то нам тяга кундерген были барбота. Он не Семен Петрович. Семен Петрович. А юнской была она Семен Петрович, когда турар. Он на была она, когда было до то нолох кини тугар, байгар, кини база тагар, кини духовный байгар была. Он на Протодякана Василий Никитич. Это мне Оюнская на надежде дахтык ульхюббюкки етеди. Оном было это мне кеме хептюбэхан калбыта. Мистикалах баға ете Оюнской. Он на эти кине. Кинем туықтан хағалам тол. Син бир бол баат тенте. Маңнай өрүс саңа эститігер ол кенлер романтическай ханалара. Эдайыр кәм бау олаттар Максим Нақ. Бұлатын онтон болла олық барта болар бол бүтін бүтер бүтін кенттен уже
өрістір бұтың кәнттен фантазмагория көрдік әме лоқ күрд жағас кенлер итчілері ду, туақтары ду, күттары ду кәлен ол сен бір бол бәттен ағылар ақпыда. Тоқ бар ақтылары бартын, онына бүтәхі қылларда ақтылары бартын келлері атабытым. Оны мен білбәд әтім. Онтан бұт ағаяқ 4-5 лағаты бір ақтыға. Ақпып бар боллағына олық. Бұстар көнігер тоқ істенедекі қайхан бағын, аа, ұрғанны кеті қоғана ақпыт әпті. Әте, оны мен аныбын, аа, атты жіктетім бұ тоқ аттағын. Мен білбәкі Минере було до того, кутах братин куміра була бігітан, а я скажу. Те, Олонко, нематеріальну культуру, наслідь чоловічества, ден, ол улятим белем не генгер. Олон комісія, жюрі гурду, кутах дала комісія. Ол бігарни у наларгар, і те, гевон орбі кінегат, ен сценарин турбутун батта. Ол лохан байет, ол толчом орбі тебе. Ага, Олонко кейт бітетін, не? Аха, онна тон тухтен. Колагнан ден, тугунан биле Теплоухов Тимофеев болла олох кырджан кырджан баран радио өдүерин хагана радиога этен калбы тагы 1 мүнөт элагаты. Аха. Ол игинте уникальный олонкулар келбиттери билден турар оюнскай. Ол кинат били костюм бота. Ол хагана манык цифровой бол батах кассетаттан кассетага. Ол хим болла ол туга оригинала ЮНЕСКАГАТАР. 12 минут элях тезис найден. 12 частах основной кинет один. Кинлер тохтар. Анан 12 минут элях кинлер тохпар агонус эксперттерге бартыр көндүрүптер бола. Режиссёру Ольга Захарова. Анды эксперттер мустандар. Бири то бар документи өртөн барандар же түмүгөр кийнетин көрөн барандар тиер токтор. Аны те биолон кобут шедевр болуп тугар эски шедевр дим билдер битер ите эн кийнеге жака болган эми солталак. Эн боно та далан тоунан Семен Данилап, Сафрон Данилап онда кандике уриячы тустарынын арас бирини беремнен көрдөр бүтүн онда Минете Николай Алексеевич Лугинов это был. Мы товары, он товары с тем был, не бей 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 сыган, мы то художник, искусство не был, то кто строгой сыган нахтем бей бей. Но мы говорим, что кино аем не ларнан, где кино хулу бута ханга, кино хулу на то полла. Когда мы литературе искать тугер, сюда мы ситер ло уртл вакка, идем мекай дедиан. Но не то кихан. Мен әнтен хастынавын қолыбыра бұл екі ұлақан ұлу классиктары күтті төвістенге ұрытыған өлелән бергөлілер біттен. А так пұллағынатын әнді білағын, менді білебін еті Москваға ғыджан ұйыттақы ұлық өте Шолықов әрәтігер еті кімі Ганчев кенні тұрор бұта. Нөте ұрияқ жалы. Нөте классичы. Статьялар таққалар, онынно олақан хүриятшылар тіл әтелілері, обязательно әтелілері. Онынно тұқ тілілер мұның. Это русская литература. Русская литература. Традиции русской литературы. Русский писатель. Да, русский писатель. Таким Сотников мұның келері де отта. Хақа театрғар за русским театром. Ол күрдік әме Лугинов традиции русской литературы дилер болан баран кинин хабилеми оюнскай курдун хаке тахтах хахалы осанан хаха литературада катты гастах ага онда эсе бир статья бар эти биле кими 100 лет одиночества марки хакта ким тенне биттери тонна марки хуллана критикалентер биттери Лугинов кина лох цельный деннер Нам була каханере ете Лугинов олох улганник атрига ти литературен нан хаха омуга дана хак култура та дана атрига диани би на дяк дах ке дах тахами. Мен ти саме ок потом ден биле хаддар ханиген во бандик литератур уступали тоа интелектуалните тен. Ола интелектуална тахам ола одо. Ане интелектуалните во таа биле сакралните ги ноти на халбаки не. Ети тилар не гадо. Оно во ме ханиген. Хоча ахпаттар болу дейін. Оны тұйғат иддіқа жа ағалар әпті. Мен оны түс оға білім. Оның сақан ұрғыты бар, конечно,
Николай Лугунов, курдук Улахан Сурьяч, бывший современник полол, он говорит, что лидер будет кадеб катан. Вот, он тон ден, химбир сахарнер джам был, Лугунов тун. Он тон ден, келер сахахтар, литература от Вахарлла нер. Это мне Анатолий Слепцов. На хайги коребен, быков мыстен, чебай, эти аймнит на каста бременил. Оно было на диктитаден, эти Чехов жанры гар, нучча литература тагар, бастыр саха курьячита. Кинене ме под текстах па это курьер, оно было на то, бейте, бле, брас, болан, хирург болан, он на натуралистической ба это курьерами, основанный кинни. Гурьячлары, он на улуджаннор бутон бейлергер сыгынын генкиннерголог были твох, кадык шугурьен трон сыгынна. Эн кандидат филологист наук болла. Наукага билиген саханур бутон культуратын эйн хайысхатыгар ханнык хайысхага билиген кехи саңаны болон сөбе, саңаны саңак өскен хэбе. Эти тогонусыллах ренессанс кеннеттен наукага исследование бе это так вот ди. Оно было на тон бреме кедрёво вакелин. Кайдах ким кайдах там нагы ксенофон тавтар эти итлеристергер баллар до вохту ден курдук. Олк нам блини наука барта на стыке наукти. Барта на стыке. На стыке юски. Ты не мин колубра олк сына бы гар тохтур кагамо. Ага, дедианы. Ага, блин. Муньюллан, бля, хангу я гэлля, химби, самой дэвиллер кол муньюллан, ты где гэдда болу? Вонна тухти ханы бэн, эти, мин тухка үлэ лиркэммэр, институка лиркэммэр, бля, лох, учёнадар нахай карахам настахтар, талан нах улаттар бары бараанлахтар айти. Онан наука бүтін нюдяхтар цанныгар болан халбыта, эти, мия хочата ухка студияны бэн, литература, наука. Тон эркетине тут ухтах дианы вон то ади так на народ колобра история халларара химбир тон так вот интеллектуальный уле дианы вон. Дикие гнатины, мне в дикие гнатины дибер ари устугос были ханны барви дебди верна алпен, он колобра дебилин эгитем Москватиен. Волны эти кузнецов поэт, то нам бертяхай байки, не мы окей не корбитем, кустяк байки не те. Ну че улу поэт, то нас сахалар стандарт, ну че гетие. Ну че делгатан то. Ну че делгатан то. Он уже ходил на лары. Нахай интеллектуальный кино диллер, он на нахай интеллектуальный кино документалистар баллар эбиттен. Он на боллагана эти кузнецов, я мел ханна кахайлы вакка хаджибыта. Эти серийге народ жылгатын тухнан бир кохонна кадда этен кэби. Эден кэбис бит. Неизвестный солдаттен. Хити кохону боллагана Николай Сеевич Лугунов расшифровка лан тахар бит гарити. Ну че лугурьячылар, хууу, мы так не думали. Диллер, как Кутиктанов, хвосте победного парада, кровь каждой семьи была. Оно бельбет салат, вечный огонь, тан, таккан, налобное место, тоғын, едой дутын, декі сыллар. Ол сыллан, хэм, мен қаным тоқтэхэр, оны мен кэнді біттэн бі қанынан хиддетэннер, екеленнер, әлнер, оны нәм мигін өлер дир бұлла. Едой дутын. Тоғы детақына, едой дуну, хэрилян ылы хоқтақтар, ол бір кі халлат өл бүтэ дектэн дир. Я отмалю этот грех на небесах дир. Аджа хадда образ патта. Едой дута не поднялась рука, онам была кіні төттірі, ол под неизвестный камень тетер хыллам барар. Адя хайда образ ти. Современник Станислав Куняев. Уста кельбит пит. Ровно ол кемге булла на кем лял Евгений Евтушенко. Путин выступает и турар. Дя ушла целая эпоха, ушел великий русский поэт. Евтушенко не? Евтушенко не. Оно была Куняев. Манна Канарана Евдокия. Вы запомните, Евгений Евтушенко не великий русский поэт, он всемирно известный русский поэт. Всемирно известный. Известный русский поэт. Антон, великий поэт – это Тютчев. Тютчев. Ага, он на Кузнецову, киллерер Анна. Ага, вы это запомните, дети. Ага, Владимир Владимирович ошибся, не дир. А нам была она и ты, тем более бюгюнгю кюнге. Кихи тахама, кихи колбарцем на стар. Олохо. Түнгтан, қаханыры біреме көддір үйеге, жүнгінақ
Сыннастыр бұқылдан алар ке, хамай етін, бүлдік самай искусствуа, литератураға, ондары болдықтан ке, ода ол оғар сыя сыннастыр көйер болдықта күлдік де осы түйралан ке барыр әбет. Ана осы бен етен интеллектуалны өттігер ете, болғымтыны ұран күлдік де туа бар берелерің барта популяризация болдықтап интеллектуалны көрі әхін. Были редактор, он сценарист будет, он дитариатчик будет, кинерин, отбах кинерин, саны арьян көрдерендер. А тен угол зрения весь кетер был. Он ол интеллектуализация тогда. Он им театр гэте эрея көрендер. Простой байым сюжет боллағына, улағандың интеллектуальна кейін апрегайсыгын макка, там ағынан онна диктергенер көрер, ордук барар, ити общество атуын тахымы көрдер. Он тон устук айымнилар, Көрігатті қайдарылым бәді. Тұқ күйдің бағар бәді. Білген бияқыра дем бол бәді. Қандай дөө бүтін өтігерді қолу бұра. Құтұртаты білі Алжас Сүлейменов ұстан келбіп бітті. Ол кені әтер білі, ол кенеген ақ бәді. Ағар боллақыны, ән боллағыны білі мозг мускулер ұшыз пастаянны. Ол хоқ боллағыны қантан, ол көбіскені мейлях боллақыны, ол тұғы қайдақ өді өкіні. Ол хим боллағыны, Мен ити кредам дегаду, олық қаяндағыны тұтуғатыбын, қайдақты болтынен тұтуғатыбын, ити үті оқтақ. Телевидения рәкәл-рәкәл қалдегас өрбі көппіт, қайдара берілер бар болықтарына еретіні, шөйе байдық көстер күрдік. Онтан ұсты қоғыс темалары көпсетер, оны туа болығына хотчы жон көр бәттен. Телевидения қайдақ, как интеллектуализировать телевидение? Отын олық просты үлеләнірі болла. Түннері күністері үлелән. Ночатта қаттығар бүкінге хиджабыт күрдік. Болан баран қолы бірайты бионғырор берілер бүтін уанда ғылынан, үрбеді ғылынан, отытта ғылынан қостан тағырдақынан бір. Интерес өз күнді. Интерес тәғ. Бәбіт жыңнақ зірейтел біт бар. Оны білген YouTube-ка кейрәне хәр болан кейі қаған бары қайдақ бары көрір. Онық үшігей нормалны рейтін нақ орта хор. Ол көмбайтетті үлігер әсі рейтін нақ дияны бін. Бача едей бет обществаға дән көрелер дияны бін. Ол ата уже талағалылар жоннор әтіннік тоққа, әйгеға, әтіннік қолабыртағымыңа дірінгек талағатылар. Әддәбіл атын бол бата да. Атын бә болла. Білген олық атын туақ біреме кәлі батақты. Олық әтін, әтін. Ол күнан баран ембер әргияға дияны бұн. Надайыл болалар бұл. Жоннор, Алексей Саватиевтен математик бар. Ол кені лекцияларын істебін үздігінен. Оны болағын олық Россия тілден әрер дейір. Оны болағын ол математики второго эшелона, ане там в Лондоне или там в Европе. Он то дегнях математиктар, ол тоқтар Россияға балылар дейір. Математика – это язык богов дейір. Оннық совершенный, оннық тоқтен. Мен бір олым математика олен. Оғын нау басты көрдім, дәвәт әтім. Клабурады литература бар олық самай тоқтен, чіпчал. Таңара кепсетер тұла дияны үретім. Он то білген ол кіне математика дейір. Интересный байды осыны. Амай күште ақтық кем амматтығы әппетін ағамы ұрыс ұйын тұрады. Білген өйді әтің әпті, ұрыс ұйын тұрады. То ән болында түгі тұлбастығын дейлер кенеға. Бұ Толстойу. Толстойтың ұрдық құриярығын дөбәді тұқты дейін. Оны кене әппетін ұлып, өтшетағды Ну, чалыттан сақалы классиктар тұлбастығы. Ән тұл тұғынан тұғын алады. Әті философская категория бәрді. Менің бір әті тұғыр народ интеллектуалын айтағымыға терді тұрабын. Ол философская категория болағына форма и содержание еді. Ис қоғаны онына таз дұя. Оны болы меған әқпар әті таз дұйығарнаға оқтан әрәбіт бігі. Бұ тұлынан қолабыра Яғни тені сұйғаттың, әмманы сұйғаттың ден. Әп, әті бірінен болағына қолабыра, телевидения қолабыра, радио, аңа үлләнірер оғылыру қаннаран кәбер. Икігінен болағына әтінік болу қоқта қолабыра, ән бұманның ұлғычыла ханан әттің, ән бұманның дікті ба ханан әттің болу қоқта. Бұтан тоғы дейді қана ханан қалан қалар.
Авсентий Гурович Мординов, Микентона Немеон, Роди, потом он солдат, был это хаталатом, да, он тут актуально, он Питер Бетахами, он был лане, каста статья лах. Нючала там гарбаки, а халида там гарбат, а халида там гарбатки, нючали, и китла там колбабатин. То есть там он габыка, и это нам нук. День колобра. И ты там ланкерор был лаха, кини был нар этер, и китл лах был ухтах. Нючал нахака. Андой Дулахан классик, там гата бирта, там гата турар ухлчала хурячила, бат амбастан, бары нучали хурбитра. Это колобра юнской кимеха, амусовка хургун, и ты уанзетта нючали. А то когда программный хака умуга хайдитен программа тан хурибут, ага, программа тан хурибут структура, научил это он. Кулаковская инга, раз так рефераторы должны ли русские гордиться своими именами генде, барта научил. А то когда он улахан саналар эти для оно было на кем не устроивен дано, нучали. Нучали, ага. А вам пандано, дневник тергер нучали гурьер. Онон блин, бастан хайгетир улаталлар, итиллеллер, онтон нучатылын бахылыллар, онтон де ити просто улаханнык дарбатчы сайдан такаллар буллаадь. Оно было на бихи, было на хасахататан оголор холобра икис кынаттарын харбиян кәсті бүтіп. Мен телевидения да әлбәк оғылан кейрен барды, келен барды. Оқынанба холобра нүтчі ақатыла икенлері бары бүтіп олар. Уже білген бұл тоғуыны сыллақ көлінеттен, уже Россияға білілер көстер, хүриячылар да, тұқтар да бар бұл ұқтарын сөпеті болады. Хитинне мен итинне каналақпын, он том боллағына, Афсентий Гурович өсе бір туағар статиятығар әппіт, туақ оғыны, ән сақатылынан өреті еқін бағырар боллаққына, сақатылығар тылынан түрәбіт тылға үлхүйіні өскет еқін бағырар боллаққына, ән литератураннан өреті. Грамматиканнан ботақ. Грамматика на школе юрити, мне когда я тебя хорду курибут, ага, он ну бег грамматика учу таллар на школе, то не ден, и ден тахар бапут, бол к нам бен литература нан, народ усура на емнит нам бы кайт то ногу не идти Канада один, ого ну литература нан тлыгер я Канада, тлга таптала. Артикуляция нам был батах, ох, нам был батах. Бакалтет, нам был батах. А хатлыгар, ну, литература на нер. Он и тен, бир, чё баханан эттен, я туак тен. Холовра, ну, чалу, верно, ну, чалу хурьян баран, оланды гитиляк, онна, гелях боллаган иктым, гёрэсэ сахалды тэсэ бюхирэн тақсан. Да. И тен, кем, хэмэн да ёлка баран. Вэлэ, тут да бэгла. Мен Кулаковская, это кем, якутский язык тен, туларки не это варди, он на ровно эти нахуй берет, ровно эти ник был на индивидуальке, он то то сахатал он агата был на Кулаковской. Ну чалы тыл ден холобра кинлер эти бәйлерин өйдерін таналарын таланларын барытын эти ну чо чулу литературатнан а то ну чо литературата андай до хух литература дин дигинен. Самый главный бир твой дядь был ровно. Бастанка встер был. Они, олох, турдоманды, олар омбуты балачуғынды көпсеп. Әтәңі бәйбіт, онында мұста деген бағы нәчасы передачы бұдан оробыт. Эйген тұтар ұстук. Оны болына бұған атым. Бұты миссия деген бар, кейде қақандық бар. Культура, искусствоға, нұрокқа миссия деген. Оны ол миссионердер деген бар. Оны бәңді хорады білбәп болған деген. Ән ұлған миссионет оларға дергін. Оны кей боларғын өсетігіл мен жонға келлері біне еген, ол жондыр отталырғар. Оның бұл кенеген аты бұл Путь Республика Саха деген. Бұл Саха Республикатын сайдар қайыз қатығы сұлығыр бұл өте, ростан бәғ үлілігі жағын, оның білі знақылай кейген. Оның бұл мақтынан тұрын бұл кенеген тұттара біне еген. Спасибо. Әлбәк па кинелер дәхім боламан, иккері кинегелер бір бүкайық брошура қаддақ кинен, кинен оңыр ортығынан, онтан бұй кес кинеген боламан аграфия бүн бәжәт тәбіт. Числительная волонхо структура семантика ден. Спасибо. Числительная волонхо структура семантика.